How are you? Ndizera ko mukomeye. N'umunsi rero tugira tubandanye twiga icongereza nkuko twabitanguye. N'umunsi tuzokwiga ivyerekeye adverbs of frequency. Musanzwe ivyo bita adverbs of frequency bisigura ni nk'utujambo tudufasha ni nk'ama-adverb nyene twize ubushize ariko aratandukanye gatoya ntibayandika co kimwe mugabo nayo nyene ameze nk'ama-adverb nico kimwe nk'ama-adverb nk'ayandi gusa yandikwa mu buryo butandukanye kandi akora igikorwa gitandukanye kuko umusanzwe adverb imwe yose irafise igikorwa idufasha. Rero adverbs of frequency idufasha kumenya kangahe igikorwa gikorwa mu kiringo kanaka. Nuko rero mukwiye kumenya turaza kwirabira hamwe mu burorero kugira muce mumenya neza ico bisigura. Hama rero imbere yuko tuja mu cigwa nyezina cuno munsi nanifuza kubabwira mu cigwa giheruka hariho ikosa novuga nakoze nuko musanzwe nanditse nti she sings happily camvuga aririmba neza musanzwe sinari naravye neza ko ari happily musanzwe hano bisigura aririmba anezerewe. Ndizera naho kumbore narikoze ndibaza benshi muri bo mwarabonye yuko naniheze gatoya hari muri bisigura anezerewe kuko turazi ko happy bisigura kunezerwa. Rero she sings happily bisigura aririmba anezerewe. Twarabonye ko she bisigura ko n'umukobwa. Ego nivyo nagomba kubabwira reka rero ubunye turabe icigwa nyezina cuno munsi. Hano rero turafise ivyo bita ama adverbs of frequency. Reka turabire hamwe ico bisigura ubwa mbere. Hano murabona ko dutangurana always. Murashobora gusubira kugira mu vyimenyereze nimba ari ubwa mbere. Always bisigura misi yose. Nico gituma nashizeho kano kantu kerekana kumbure kino n'ikiringo c'ikintu canke c'igikorwa ukora mu ndwi. Umva naberetse yuko ino n'indwi yose ugikora misi yose nk'akarero canke bivanye n'igikorwa ikiringo caco nk'akarero tuvuge nko kuja kw'ishuri. Turazi ko imisi yo kuja kw'ishuri ni 5. Uvuze rero uti ngenda kw'ishuri imisi yose bisigura yuko nta musi n'umwe wigera usiba ugenda misi yose. Nico gituma rero naciye mera nk'uwuzuza kino kiringo cose. Ndibaza biratahuritse. Ica kabiri ni often. Hano urashobora gusoma often, hari n'abashobora gusoma often. Mugabo vyose biravugika. Often vyose ni sawa. Often hari igihe abanyamerika bakunda kubivuga gutyo mugabo byose barabivuga by'ukuri. Iyo ukora igikorwa kenshi ni ukuvuga ukikora mu kiringo kanaka ugikora incuro nyinshi. Baracumba noneho mu kirundi kirumvikana gukora ikintu kenshi. Turaza kubishira mu burorero kugira ngo bitahure neza gusumba. Ica gatatu ni usually. Usually bisigura yuko ni ikintu kiri mu migenzo yiwawe gukora. Ikintu naho utagikora misi yose, naho utagikora kenshi, ariko urumva ko uragikora nyene ukuntu kubera kisanzwe kiri mu migenzo yiwawe. Mu gifaransa tuvuga d'habitude. Urumva ni ikintu nyene wama wumva yuko ukwiye gukora akanya kose wipfuza. Ntuvuga yuko utigera ugikora n'umunsi wa rimwe. Ndizera biratahuritse. Hama sometimes mu kirundi bisigura rimwe na rimwe. Iyo rero ukora igikorwa rimwe na rimwe vyumvikana yuko utagikora misi yose, ntugikora na kenshi kandi n'ikino mugenzo yawe kwa mugikora mugabo urumva ko hari igihe rimwe na rimwe wumva nyene wifuza kugikora ukaja ugikora. Ego ndibaza birumvikana. Hama tuje hano dufise rarely murabona bivuye mu ijambo kwanza rare mu gifaransa nyene dusomye mu gifaransa rare bisigura nyene gake. Urumva tuvuze rarely bisigura gake. Nico kimwe nonga anya seldom bisigura nyene gake nico kimwe nonga rarely seldom nico kimwe. Hama tuje ngaha anya never. Nibaza ko atari bwa mbere mwumvise ino. Never bisigura nta na rimwe ntiwigira ugikora jamais. Eko ndibaza biratahuritse. Reka rero naho tubishire mu burorero kugira dushobore kubitahura gusumba. Muriteguye? Okay, reka tugende. Hano rero nkuko mubibona turafise uburorero. Reka dutangure turaba kamwe ico gasigura. Reka dusoma aka mbere. Murabona ko handitse I am always on time. Nkuko mubona always iri hano bisigura yuko murabona ko hariho verb to be. Nuvuga to be
on time bisigura kuba ku mwanya, kudacerwa. Iyo rero tuvuze duti I am always on time bisigura nama ndi ku mwanya, sinigera ncerwa, nama ndi ku mwanya. Ndizera ko bitahuritse. Reka turabe akarorero ka kabiri. Hano bavuga bati Annie often speaks English. To speak bisigura kuvuga, twaribonye mu cyacu cahera. So often twumvise ko kenshi. Hano rero mu Kirundi twovuga ko gisigura Annie avuga kenshi icongereza. Nuvuga yamavuga icongereza. Annie akunda kuvuga kenshi icongereza cyangwa aravuga kenshi icongereza. Kubera harimo often, kenshi. Ndibaza birumvikana. Hama tugende ku gatatu. Kabura is usually at church. Church bisigura ishengero. Eko, aha dufise zo verbe tubiri ndibaza kirumvikana. Cyo twumva rero ko Kabura afise tuvuga umugenzo wo kuhama ari kwishengero. Aba kwishengero ntitwovuga kenshi, mugabo urumva ko yamafise iyo habitude yo kuba kwishengero. Ndibaza birumvikana kubera ni kimwe mafise mu migenzo kenshi yisanga ari hariya anya kwishengero. Ego, nivyo rero reka tubandanye ica gatatu. Mary sometimes goes to Lake Tanganyika. Hano turafise verbe to go bisigura kugenda. Hama sometimes twumvise ko bisigura rimwe na rimwe. Tugisiguye turashobora kubona yuko bisigura Maria agenda kuri Tanganyika rimwe na rimwe. Rimwe na rimwe Maria aragenda kuri Tanganyika. Si muze muraraba ikibanza nashizemo sometimes cyangwa usually sinapfuye gupfa gushira mu mugabo kenshi kija ngaha anya. Iyo sometimes turaza kubiganira ko mu nyuma. Hama tuje ku gatanu. Ijambo rya gatanu. My cousin rarely plays soccer. My cousin rarely plays soccer. Bisigura yuko turabenga kwanza. Verbe to play bisigura gukina. Rero iyo tuvuze my cousin rarely plays soccer bisigura ko umukuze wanje akina football gake. Akina football gake kabaho. Nukuvuga rero yuko rarely idufasha kuvuga ikintu gikorwa gake. Hama tuge cyanyuma rero, they never smoke. They never smoke. Never twumvise ko bisigura nta na rimwe. Hama smoke musanzwe bisigura kunywa itabi. Rero iyo tuvuze they never smoke bisigura ntibigera banywa itabi. Ndizera birumvikana. So they never smoke. Buno rero n'uburorero nakishoboye kubatororokaniriza, mugabo murashobora namwe kwiyumvira ubundi burorero bushobora kubafasha kubimenyera cyane gusumba. Ndibaza ko takibazo kinini mwagize n'amaverbe naho tutaribwa mere nk'abayiga cyane, mugabo mubifate kuno kuko mu nyuma ko tuzoguma tuvyiga muzoca mushobora kubitahura gusumba. Kandi none naho tuzokwiga amaverbe murashobora kuzogaruka kuri kino cigwa mugasuzuma kandi kugira ngo bitahure cyane gusumba biri kumwe n'ano ma adverbs of frequency. Rero ndibaza yuko vyose mwabibonye ingene vyagiye birakogwa. Reka ubonaho ngerageza kubabwira amajambo abiri cyangwa atatu imbere yuko turangiza. Rero imbere yuko turangiza reka turabire hamwe bino bintu gatoya. Murabona hano nanditse sometimes. Nanditse nti I sometimes read books. Read bisigura gusoma. So tuvuze I sometimes read books bisigura ko nsoma ibitabo rimwe. Sivyo no? Ndasoma ibitabo rimwe. Mugabo i sometimes irafise irindi jambo rimeze nka cyo kimwe ariyo twita occasionally. Katujyandike occasionally. Rero rino jambo occasionally bisigura rimwe na rimwe, ni nkuko kwa sometimes. Ndizera ko bitahuritse. Mani majambo rero aho kuvuga I sometimes read books, ushobora kuvuga uti I occasionally read books. Nico kimwe. Hama kuri rarely twabonye yuko ushobora gukoresha seldom. Nizo? Ego. Turashobora gukoresha seldom na vyanditse kuno, mugabo kandi turashobora no kuvyandika kuno ukongerako ly. Byerekana neza nkuko umenga ni
adverb. Mugabo urashobora gukoresha seldom cyangwa seldomly. Mu yandi majambo rero nagomba kubabwira nuko urashobora aho kuvuga he rarely drives a car. To drive bisigura gutwara umuduga. Iyo rero aho kuvuga he rarely drives a car, urashobora kuvuga uti he seldom, kugeza ngaha, he seldom drives a car, cyangwa he seldomly drives a car. Vyose nico kimwe. Ndizera cyane ko bitahuritse. Igihe bitaba bitahuritse murashobora kwandika munsi ngaho onya mu commentaire cyangwa turafite na groupe ya WhatsApp ushobora kubarizamo kugira vy'ukuri tugende twese turi ku rupapuro rumwe, sivyo? Reka rero uno munsi tugarukize nga ariko mbere ko tuheraheza nagomba kubereka ikintu kimwe. Mwabona yuko iyi sometimes nayishize imbere y'izindi verbe. I sometimes read. He rarely drives. Mwabona iyi adverb of frequency yuko iza imbere ya verbe. Nonga sometimes yaje imbere ya verbe. Nibisigura yuko utoshobora kuyihereza. Urashobora kuvuga nk'akarero I read books sometimes. Biravugika. Cyangwa he drives a car sometimes. Vyose rero biravugika. Ariko kuri verbe to be nimba muvyibuka mwibuke yuko twari twagize kuri verbe to be urabona yuko twafashe ino verbe to be iza imbere adverb of frequency always. Murabona ko yaje imbere. Mugabo hano murabona yuko adverb of frequency niyo yaje imbere ya verbe. Hano verbe yaje imbere ya adverb of frequency, ariko ngaha anya verbe yaje mu nyuma ya adverb of frequency. Rero kuri verbe to be misi yose yama iza imbere ya adverb of frequency. Birumvikana I am, nshobora I always am on time. Nico kibanza cyawe. Urumva yama iza imbere. I am always on time. Mugabo kuri aya ma verbe yandi asanzwe ino adverb of frequency niyitangura. Ndibaza kirumvikana cyane. Rero reka turangiriza hano no munsi nkuko nabandi babwira, reka tukomeze twimenyereza kuko uko ukomeza kwimenyereza niko bitahora gusumba. Mufite ikibazo naho murazi aho mubariza. Reka rero tuzosubire ikindi gihe twiga ibindi bishasha dushobora gutahura bidufasha gutahura gusumba icongereza. Reka rero ndababwire nti see you soon.